Rom cakuat hi AD 56 hrawngah Paul in rak nganmi a si. Amah hi AD 34 hrawngah Paul hi a rak piangthar. Cu si ahcun a pianthar hnu kum 20 hluan ti hrawngah, kum 22 kiangkap hrawng, kum 20 hnu hrawng ih a rak nganmi a si. A pianthar veten rongbawl in a feh kan ti le sual lo ding, kum 3 Arabia ram ah um khal kha rongbawl ding rak timlamnak si. Rongbawlnak khalah experience nasa em em ih neih hnuah Rom cakuat hi rak ngan ih, hi Rom cabu hi thlarau lamah zirtlak zet nun thuthuk taktak rak umnak hmun a si. Tuihsun ah a phunphun zawng ih zir theihmi a si nain Rom cakuat sung ih daan pawl timi thupi hmangin Pathian thu kan zirkhawm dingah ka ti zo kha kan run sunzom sal ding. A pakhatnak ah Moses daan bung 3 cang 19-20nak ah khan kan siarmi ah khan kan hmuh kha. Rom cakuat sungah Moses daan kan hmuh hmaisa bikmi Mosi daan hi ziang dingah Pathian a rak pek. Kan thlun, kan thlun ih a thlun thei thei thiam kan co ih vanram kan kainak ding ih pekmi kan si lo. Kan thlun thei lo zia, misual, Pathian hmai mitling lo kan si zia in tarlangtu ding sawn ah Rom cakuat hi, Moses daan hi pek kan si. Galati bung 3 cang 24nak ah daan cu Khrih hnen ih in hruaitu a si a ti. Himi ruah sual olte, daan kan thlun, kan thlun kei cule Khrih hnenah kan thleng ding tiah hrekkhat in an la sual. A si lo, Galati a rel tum daan kha daan kan thlun, kan thlun ruang ih Khrih hnen ih thleng ding zawngin daan in Khrih hnenah in hruai lo. Nunau pakhat beel a khol ih a hmaiah beel mangdum a kai pang ih a hmuh awknak dingah a lam a si lo, a khir a zuan a si lo, thlalang a zoh len a hmaidum a baal kha a hmuh aw. Cumi a hmuh awk veten, "E, ka hmai a baal," tiin a lungkim aw loin tidai hmunah a hmai phiah dingin a feh. Curuangah thlalang cun khuiah a kuat kha nu hmaibaal kha tidai hmunah ziangtin so a kuat? A hmaibaal zia run langter veten tidai hmunah a fainak ding a kuat vekin, daan cun misual mitling lo Pathian hmaiah kan si zia, milem bia hlah ti tla ṭhimnak ah Kawl pawl lawngin an bia, kei ka bia lo pi kan ti lai, duham pa ka si zia ih run langter veten, aw, kei khal hi Pathian tahnak ahcun milem bia tluk thotho ka rak si ti kha ka tlin lo zia ka thei awknak dingah, cumi ka tlin lo zia ih hai lang veten ka tlin theinak ding um sun cu Jesuh Khrih thisen le a thihnak le thawhsalnak lawng a si ti thei ih Khrih ka pan theinak dingah a si. Curuangah daan hi thiam kan conak dingah in pe lo ih ziang ding ih pek kan si ti a si len, thiam lo co, misual, Pathian hmaiah mitling lo kan si zia thei in Khrih lawnglawng hi kan tlin theinak, thiam in coter theitu a si zia, daan thlun ruang le tuah ṭhatnak ruang ih thiam co si loin Khrih zumnak lawnglawng in thiam co kan si zia kan thei awknak dingah daan hi Pathian ih in pekmi a si. Culen cumi ahcun mi tampi kan buai lo. Si e, daan cu rundamnak ding hrangah thlun ruang ih rundam kan si lo. Rundamnak ding hrang ih Pathian in pekmi a si lo. Asinain kan pianthar hnuah cu daan kan thlun lo ah Khrihtian nun ahcun daan thlun rori a ṭul a si ti ih zirhtu an um ih hrekkhat in a si lo. Khristian nun khalah daan hi thlun ruangah a si cuang lo. Rundamnak dingah daan thlun in rundam kan si thei lo vekin Khrihtian nun khalah a ṭul cuang lo tiah el awknak a thleng ṭheu. Daan hi tuini ah a um, a hlo lo. Jesuh in a sim kha, daan siatter dingah ka ra lo, lei le van hlohral ai in, daan thu pakhat te hlohral ai in lei le van hlohral hman ol sawn ding a ti. Jesuh Khrih thinglamtah ih a thih khan Moses daan hi ziangtin a tuah? Famkim ko in a tuah. Ziangti famkim in maw? Daan ih a phutmi hmuahhmuah kha Jesuh Khrih ah a famkim thluh ih, daan ih a phutmi hmuahhmuah a si vek te ih zawm thluh thei, thlun thluh theitu um sun cu Jesuh a si. Cui Jesuh cun nang le kei daan kan thlun thei lo ruang ih camsiat tuar, daan camsiatnak hnuai ummi kha a thihpi thluh tikah kan daan thlun thei lonak tiang kha in thihpi sak ih camsiatnak hmuahhmuah daan ih ruang ih thlengmi camsiatnak khal in thihpi sak ih in lak kiang sak ruangah daan camsiatnak hnuai zumtu hi kan um nawn lo. Jesuh in famkimnak a thlen zo ti kha tuizing ah kan theih sal dingah ka duh. Hmansehla kan pianthar hnuah daan kan thlun a ṭul maw timi thuah hrekkhat in Khrihtian nun ah cu ṭul rori e, kan thlun lo ah an ti, hrekkhat in a ṭul cuang lo an ti. El awknak ummi cu a si le daan thlun a ṭul lo kan ti le daan in mi that hlah a ti, mi ka thah te a poi lo maw? Daan in ru hlah a ti, ka ruk te a poi lo maw si tiah hrekkhat in thusuhnak um thei. Si e, daan cun ru hlah a timi tuisun khalah a duh cuang lo, that aw hlah a timi khal tuini ah a um ringring. Asinain kan theih dingmi cu hitin a si. Daan in ru hlah, that hlah a rak ti hi daan hnuai ummi pawl cu a lungphek in lenglam ihsin a thu khan a rak fial. A petu, daan petu Pathian cu van ah laltokham ah a to ih a lungphek in a pe, a lungphek sungah Pathian a rak ceng lo. a pekmi minung pawl sung khalah amah rak um lo. Asinain tuah cu zaangfahnak ih rundamnak kan co ve tein daan petu Pathian rori kha thlarau in kan sungah a rung nung. Amah kan sung ih a rung cen ve tein daan in mi that aw hlah, rukru aw hlah, rak ti kher loin daan in in rak fial lo khal sehla, daan ih fialnak ai ṭha sawn, mi thah duh lo pa, rukruk duh lo pa kha kan sungah amah kura in a rung ceng sawn. Curuangah Khristian nun khalah daan in ti aw, ti aw hlah a timi ruangah si loin, cencilhtu Thlarau Thianghlim ih hruainak sung ih zumtu a nun tikah daan ih a phutmi ai sang sawn nun ah khan zumtu nun cu khaisan in a um a si. Ṭhimnak ah Khristian nun kan timi cu ziang a si ti len a tawizawng kan sim le Khrih nun ho khaw. Khrih nun cawncop men a si lo, amah Khrih nun rori a si. Curuangah Khristian nun ih nung thei ding cun Khrih kha kan sung ih nun ta ṭul si. Mi tampi Jesuh an sung hmanah nung ta lo ih Khristian nun in ka nung timi cu sakhaw ṭhatnak men a si. Khristian nun diktak cu kan sung ih Khrih a nungmi Thlarau in kanmah hmang ih a langsuahter a si. Curuangah Jesuh cu daan pek, that hlah, ru hlah, ti vek ih daan pek a ṭul maw Jesuh hi? Ṭul hlah e. Asile daan pek a si lo nain Jesuh hi daan a pahbal maw? Pahbal lamlam hlah, daan ai mawi sawn nun ah Jesuh hi a nung. Khai nun rori kha si Khristian nun cu. Cui Khrih nun kha Thlarau in kan sungah kan pianthar ve tein a run thlen ih, cui Thlarau hruainak ih nitin zumtu a nun ve tein Khrih nun kha amah ih rung langsuak tikah daan in mi that aw hlah a ti ruang mi thah ṭih men si lo. Ru hlah ti a don ruang ih, ruk a don ruang ih ru lo men, lungphek par ih nganmi a um si ru hlah ti, ti kei kei lungphek par ih ummi a zoh ṭhim men ruang ih rukruk a duh lo si loin a sungah rukru duh lo pai nun a um sawn ih ruangah zumtu cu cui Khrih daan sungah khan a nung sawn a si ti hi kan theih feng ding a poimawh tuk lawmmam. Curuangah Khristian nun khal hi ti aw, ti aw hlah ti daan ih fialmi si loin a nungtu cu kei ka si nawn lo, keimah Khrih a nung timi Khrih nunnak hi a luah khat ih Khrih nunnak in a nun pumpi a fansuah ve tein cui Khrih nun ah daan ih fial cop rero a ṭul lo, daan ai ṭha sawn, mawi sawn nun kha zumtu nun ah a ra langsuak a si. Cucu Galati sungah Paul lala in ziang a ti, bung 5 cang 18nak ah Thlarau duhdan ih a nungtu hrangah daan a ṭul lo a ti. Cumi cu daan kha ziangah an siar nawn lo si lo, daan ai ṭha sawn Thlarau ih nunzemawinak kha an nun ah a lang sawn tinak a si. Hitin ka sim pei, ka tahṭhim ṭheu. Voikhat cu naute pakhat kha a nu in sizung ah thizik a umpi. A nu cun a pom ih a ṭap rero, zan khalah it that thei lo. A fate kilah, asinain doctor in nurse pawl kha a sangsang tein nazi 2 2 in nan duty ding ih hi naute nan kil ding a ti. Nurse pawl cun duhdawtnak zianghman an nei lo khai naute kha, asinain doctor ih fialmi, tlunlam ih fialmi a si tikah an el ngam lo ruangah nazi 7 ihsin 9 tiang pakhat in, 9 in 11 tiang ti khan an sawng aw det do. A nu ve thung cu doctor ih fial ruang ih kil a si lo. Zan varte a fate thizik kha pom in a ṭap thul. "Aw ka fa, i thihsan pang ke," tiin mitthli tlate thawn zan var a taksa bang hniang hnin a nu na kil nain a fate a kilkhawi ngahmi kha a nu cu a diariam. A taksa a bang nain a sunglam diariam. Ziangahtile lenglam ih fial copmi si lo, sunglam duhdawtnak ih turnak ruang ih a fate kil. Nurse pawl cu nazi 2 an duty caan a hung kem cun ka ṭawn a cem tiah an tlansan mai. Naute dam lo le dam kha an ruat nawn lo, ka duty caan a cem an ti mai. An mawh maw mawh hlah. Khanah khan naute an kil veve, nurse khal in a nu khal in sinain kil veve cingin an sunglam nun a bang aw lo. Pakhat cu fial cop a ming ruang ih kil, pakhat cu duhdawtnak ruang ih kil a si tikah zawi nun a hahdam deuh. Taksa cu a nu cu a bang famte, asinain a sunglam nun diariam. Ziangah a fa hniangte dam lo, luak rero si maw, taksa hluahlo vung ih thatsan ding hi a siang lo. Amah khal a sing phahphah a bang nain a sunglam diariam. Curuangah Paul in Khristian nun ropi bik Paul ih rak relmi kei ka hmuhmi cu ziang a ti. Korin kuat hnih bung 5 cang 14nak ah Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Khrih duhdawtnak cun a tur in in tur ti hi a va mawi em. A ming men in thupek men ih lo turmi maw na si? Khrih duhdawtnak in a sung ih lo turmi ha. Duhdawtnak ih turmi cu Jakob khal a nupi kum 14 a hlawh nain ziang a ti, Baibal in rei lo te na thei, ziangahtile Rakili a duh tuk ruangah a ti. Duhdawtnak ih turmi rengreng ah kan taksa a bang hnianghniang khal le Bawipa ih hrang ih nun hi har tinak um lo, sunglam nun diariam. Duhdawtnak sunglam ih turmi rengreng cun nun a hahdamter, duhdawtnak daan hi thukam thar daan sang bik a si cu Pathian nun ihsi luangsuakmi Khrih duhdawtnak Calvary tlang ih a nun tiang pe aw pai nun duhdawtnak khan zumtu nun a vun luah khat hi cun Pathian hrang ih nun hi a har nawn lo ih, daan in ti aw, ti aw hlah, ti cop rero khal a ṭul nawn lo a si ti hi tuizing ah sim ka duh. Curuangah Moses daan hi van kan kainak ding ih pek kan si lo, thiam lo co kan si zia langtertu ding ih pek sawn kan si. A pahnihnak, Rom sung ih daan kan hmuhmi cu tisa daan. Rom bung 8 cang 1nak ah, cuticun tu ahcun Khrih Jesuh sung ih a ummi tisa duhdan ih nung nawn lo ih thlarau duhdan ih a nungtu hrangah thiam lo conak hrimhrim a um nawn lo, a ti. Khai Rom bung 8 sung hi zumtu cia nun a relmi a si. Cui zumtu cia nun a relmi ah kan hmuhmi cu ziangtin kan hmu ti a si len, Jesuh Khrih sung ih a um zomi tisa daan thlun lo ih thlarau duhdan a thluntu hrangah thiam lo conak a um lo timi kha rundamnak hi thiam lo co thu le thiam co thu a rel nawn lo hinah, cumi cu zumtu kan pianthar ve tein thiam co kan si zo kha bung 4 bung 5 lamah a rak sim zo. Hitawk ih thiam lo conak a um nawn lo a timi cu ka piangthar Jesuh Khrih sungah ka um zo. Asinain Jesuh sung ih um ciocio zumtu lakah tisa daan in maw ke ka kar, thlarau duhdan in, tisa duhdan maw ka nun uktu, thlarau duhdan in timi hi a um lai. Cumi cu hell ram thu le vanram thu a si nawn lo nain ringtu nun ke karnak dingah a si. Curuangah ka pianthar ih ruangah keimah ih ummi tisa daan hi a rak hlo cuang lo. Hmansehla piangthar lo thawi kan danglamnak cu keimah daan thar a rung nungmi a um. Cucu nun thar ih Pathian hnen ih ka comi nunze thar thlarau daan a si. Tisa daan timi cu Adam ihsi kan rocomi sualmi zia, Pathian thlarau duhdan dokalh ringringtu, Pathian duhzawng dokalhtu, Pathian mizia thawi kalh aw ringring kanmah ih sung ih ummi kha si. Kan pianthar ih ruangah cucu kanmah ihsin vuk ti a hlo cuang lo. Kanmah hin a caam lai. Asinain piangthar kan danglamnak cu cui ka rel zo vekin cui tisa daan lawng kan sungah um lo, thlarau daan khal kan sungah rung um. Kan piantharnak ihsin nun thar kan neihmi Thlarau Thianghlim in kan sung ih a run thlenmi Khrih nun thar kha nunnak thlarau daan thar cu a si. Cui tisa daan le thlarau daan cu um tlang cingin rem aw dah lo, dokalh aw ringring kan sungah hin an sual aw ringringmi a si. Cumi daan ah khan ziang daan deuh in ka nunnak i uk timi hi a poimawh miangmomi zumtu nun cu a si. Cutikah ka piangthar, Jesuh Khrih sungah ka um, pumkhat kan si zo Khrih thawn sinain tisa daan in ka nunnak i uk ih ke ka kar ve tein keimah ah hin Pathian lakah thiam lo awknak te ka nei ringring ih ka phuhrung aw ih ka thlacam a nuam nawn lo ih ka ringtu nun kha a nuam thei lo ih Pathian lakah zumtupi lakah phurun awknak ka nei ringring. Khakha ka rundamnak a hlo ti phei cu a si cuang lo nain Pathian thawi kan fellowship awknak kha a fel thei nawn lo. Ziang thawn a bang rep, hitin ka tahṭhim ṭheu. Tuisan ahcun a um nawn lo nain hlanlai deuh ah khan auhset kan zoh ṭheu ti au. Auhset kan vun zoh ih CD pia kan vun thun ih kan vun zoh ih kan CD pia a ṭhit ṭhut ṭho tikah hlasak thiam kan uar tukmi, sermon kan uar tukmi pai sermon a si khalen a ṭhit tukmi kha cu zohhar kan ti ih kan vun suah ih kan CD pia kha puan sefai tein kan vun hnul, sal a phunphun in kan vun thun. A feh thei deuh ding a bang kan ti zawngah kan zoh nom lai takah a ṭhit lala, an hlasak lai vek, an ka ang cercer in a tang ti vek maw? A ṭhit a tam tuk tikah, khei a hlasak ka uar tuk, a aw khal ka uar tuk, a sermon khal a ṭha tuk nain a poi riai, zoh theih nawn lo in CD pia kha kan ret men. Cuvekin zumtu kan piangthar, Pathian fa kan si zo, Khrih sungah kan um zo nain tisa duhdan in kan nunnak in uk tikah kan nun hi a ṭhit ringring ih zum lotu siseh, zumtu dang in hmuh tikah kan nun a ṭhit ringring tikah mi zoh kan co thei lo ih mi zohnak khalah kan mawi thei lo, zoh kan nuam thei lo lawng si lo. Pathian in zoh dan rengreng khalah hihi ka fa, ka duh tukmi, in duhdawt rualrual in Job bangin Satan singkhawnak hi Pathian ih hman tlak lo zumtu ah kan cang. Job kha cu Pathian in Satan singkhawnak khalah a hmang ngam. Tisa dan in zumtu nun in uk tikah Pathian hmaiah rundamnak ah cu thiam ka co zo ti thei aw cingin nun dan ah thiam lo awknak kan nei ring, mah le mah thiam lo co awknak kan nei ringring ih kan nun kan phuhrung aw ringring. Curuangah na piangthar nain Pathian lakah na nun a phuhrung aw ringring ahcun ziang dang a si lo kha, kha tisa dan in na nun ruangah cucu zu va in le ruk va ruk a lenglam ih tuah kher a si lo men thei. Ziang maw tisa dan lak ih telmi sunglam nun ah daithlan thupnak, Khawvel thil a thupte ngainat lutuknak, Pathian thu le Pathian hrang ih caan pek aiin mai tisa duhnak ih caan pek, asilole zawi hmuh lo tein nun thup ah Pathian lak ih rinum lonak te neihnak vek hin tisa dan ih kan nun tikah, Thlarau Thianghlim kan tihvui tikah kan nunnak ah phuhrun awknak le mah le mah thiam lo co awknak a um ringring. Cuti mah le mah Pathian lak ih thiam lo co aw cingin zumtu hi kan nun a ral a ṭha thei lo, nehnak nun kan co thei lo. Tisa in in ṭemṭawn deuhdeuh tikah ka piangthar ka thih khale van ka kai ding ti thei aw keukeu cing khin kan nun ah hahdamnak taktak a um thei lo. Ka thih tikah van ka kai ding ti cu ti aw ve vek si in nitin nunnak hrangah a rit ṭiaiṭiai. Kan nun hi a hlipar thei lo. Kan nun hi a rit a nuam thei lo. Khami kha ziang dang a si lo. Tisa dan ih kan nun in uk ruangah a si. Cumi kha Pathian in kan pianthar hnuah in uk ding a duh nawn lo. Zum lotu cu an nun ah tisa dan lawng a um ruah, tisa ih a uk, tisa dan ih uk kha a poi lo kan ti mai ding. Khami dan lawng si an nei. Zumtu sungah cu a ai cak sawn nun dan thar, thlarau dan um cing ih tisa dan ih in uk thotho mi hi Pathian kan parah lungawi thei lo a si. Curuangah Moses dan lawng a si lo, tisa dan timi hi ṭihnung tukmi Mosi dan hnak hman ih ṭihnung sawnmi a si ti hi zumtu pawl kan kai kei uh. Curuangah Rom bung 8 sungah hin tisa timi hi rak siar awla voi 13 na hmu ding ih, thlarau timi hi voi 20 na hmu ding ih, Rom bung 7 ahcun dan timi hi voi 20 a um ih, thlarau timi hi voi khat lawng. Rom bung 6 sungah sual ti ṭongkam hi a hmang uar ih, voi 17 rori a hmang ih, thlarau timi cu voi khat hman a lang lo. Thi timi hi voi 15 a lang ih, pe aw uh timi hi voi nga a lang Rom bung 6 sungah khan. Curuangah Rom bung 6 cun ziang so in zirh? Kan pianthar ih sual man thihnak hi kan luat lawng si loin minung hlun ziaza, tisa ziaza ihsi luat theinak lamzin in ngansakmi in tuahsak. Cuih Rom bung 6 sung ih tisa duhnak le tisa dan sal ihsi luat theinak cu thinglamtah ih Khrih thihnak parah a rak ṭhum aw, hram a bun aw. Sual man thihnak ihsi ka luatnak khal Khrih thihnak ih a man peknak parah a ṭhum awk vekin ka minung hlun khal Jesuh ih thih lai, ka sual man ah Jesuh a thi ti men lawng si lo. A thihnak hmun ah khan kei minung hlun, Adam ihsi ka roco minung hlun, Satan ih a mawn reromi ka minung hlun, duhdui sual ih a puahcawkmi kha a rak thi zo, a rak cat zo, Satan ih hman theih le sual ih hman theih nawn lo dingin a rak thi verver zo timi kha Rom bung 6nak hin in zirh duh. Curuangah sual timi kha thinglamtah par ih Khrih thihnak cun ka minung hlun kha a thiter zo. A thih ve tein mithi le sual an ṭhen aw. Thinglamtah ih ka sual man a cemnak lawng si lo. Sual thawi kan ṭhen awk viarviarnak, kan baibai awknak a si. Mi pakhat a thih cun leitlun ih Covid khal a ṭih ding a um nawn lo. Leitlun ih harsa ra thleng ding khal a nun ah phan ding um nawn lo. Ziahtilen nui pum sungin kan rung suak ih leitlun ah, leitlun kan suahsan theinak lamzin um cun cu thihnak lawng a si. Cuvekin nui pum sung ih kan rung suak ih kan thih tikah khawvel kan suahsan vekin nui pum sung ih kan rung suah ve tein tisa mi, sual sal ih zuar cia, Satan fa, sual le Satan ih mawn rero dingah kan rung suak in mawng ngaingai. Asinain Jesuh Khrih thinglamtah a thih lai khan kan sual man lawngah a thi lo. A thihnak ah kanmah khal amai rual ih kan rak thih ve tein mithi cu Satan a hmang thei nawn lo, sual in a hmang thei nawn lo. Cu lawng si lo, a thawhsalnak ih kan tel ve tein thlan ah kan minung hlun sinak sual hmuahhmuah tan in thawhsalnak ah cun nun thar ih kan thawh ve tein sual le kei thuanthu a pehzom aw nawn lo, sual ih sal ka si nawn lo. Adam ih sinak le sual le kei kan saing aw nawn lo ih thawhsalnak cun vanlam thawi i pehzom zo ruah. Khalam nun cu piangthar hrih lo pawl lawng thawn an saing aw, kei thawn a saing aw nawn lo timi nun kha kan nunnak ah Pathian in theihter in duhmi a si. Fala pakhat pasal a neih ve tein a falatnak a thi, tlangval pakhat nupi a neih ve tein a tlangvalnak a thi cih. Cuih timi cu amah a pum kha a thi tinak si lo, fala sinak thi timi cu fala umdan, fala lungput hmuahhmuah a tlansan ih a pasal hrangah a nung. Tlangval lungput, tlangval sinak, tlangval sidan hmuahhmuah a tlansan, a thihsan ih a nupi ah pumkhat tein a um. Nupi pasal nei cing ih falatnak nung ringring, tlangvalnak nung ringring in innsang an ti nuam lo. Cuvekin Khrih thawi pumkhat ka si ve tein ka minung hlun Adam thawn kan ṭhen aw ih, tu ahcun Khrih thaw lawng kan nun zo ruah, Khrih lo bak nun dang ka nei nawn lo. Curuangah Khrih thawi kan ton awk hlan nun hmuahhmuah cu kei thawn a sai nawn lo mi nun a si ti kha Rom bung 6 in thei fiang au in ti. Cumi kan theih feng hnuah kan taksa rori hi Pathian hrangih hlan aw dingin in dil. Cumi cu hlan aw timi kha voi nga rori Rom bung 6nak in rak ngan. Bung 7 a rung thlen tikah, asile ka piangthar zo, cencilhtu thlarau khal ka nei zo. Sikhaw, ka Hrihtian nun hi dan thlunnak in si maw Pathian lungawiter ding a si cuang lo. Curuangah dan timi hi Rom bung 7nak ah voi 20 rori a rak sim ih, a tawpnak ah dan thlun tum ih Pathian lung a rak awiter tikah rundamnak hrang lawng si lo, Hrihtian nun hrang khalah dan thlun ringawt men in Pathian lungawiter a theih cuang lo. Thlarau timi voikhat hman Rom bung 7nak kan hmu lo. Curuangah dan thlunnak hin Pathian lungawiter a theih cuang lo. Minung hlun ziaza, tisa ziaza nehnak hi ti ṭuiṭawi dan thlun men ruangah a rak um cuang lo timi kha a vun hmu fiang ih, bung 8 a rung thlen tikah cun Thlarau Thianghlim relnak hi voi 20, tisa timi hi voi 13. Curuangah dan le tisa hi a pehzom aw ih, Thlarau Thianghlim le nun thar hi a pehzom aw. Tisa le Satan a pehzom awk lai ah Thlarau Thianghlim le Khrih hi a pehzom awmi a si ti kha in sim. Curuangah Moses dan sal ihsin kan luat, tisanak dan sal khalin Thlarau Thianghlim ruah kan luat ti hi tuizing caan a thar in kan thei kei uh. Cuih hnuah ziang dan maw um lai? Cuih hnu ih dan um lehmi cu sualnak le thihnak dan. Rom bung 8 cang 2nak ah Paul in, "Kei cu sualnak le thihnak dan sung khalin ka luat zo," a ti. Hitawk ih sualnak le thihnak dan a timi hi tisa dan thawn a bang aw thotho, asinain malte danglamnak um. Tisa dan thawi hrambun awmi thotho a si. Kan pianthar hnuah sualnak le thihnak dan kanmah um lai. Cumi cun sual lamah nitin in hip ringring, Pathian duhzawng ih nun kan tum tinten tisa hiarnak ah in hip thla cingcing ṭheu ih, cumi in hip thlak thei tikah ziang a cang, thihnak dan cun ziang a thlen. Kan kumkhua nunnak hloter in thlarau lamah in thiter ih hell ram ih thlennak si lo hmansehla, Pathian thawi kan fellowship awknak kha in ti catsak. Cumi a catmi kha thlarau lamah thihnak pakhat a si, sihmansehla kumkhua thihnak cu si lo. Thlarau lamah zumtu tam zet piangthar rori Pathian thawi fellowship awknak nei ṭha thei nawn lo. Fapa tlanhlo a pa ih fa rori si cingin a pa thawi an ṭhen awk ve tein an fellowship awknak a cat. Vok kuang kiang khalah a pa ih fa cu a si lai nain a pa thawn an fellowship thei nawn lo. A pa ih lennak a cen ban nawn lo, a pa a hnangampi thei nawn lo, a pa cu a lian tuk. Milian bik ih fahniang si cingin a pa ih lennak kha a hnangampi ban nawn lo, a sor ban nawn lo. Ziangah? A pa thawn an fellowshipnak a cat. Cuvekin kan pianthar hnuah tisa dan in kan nun hi in uk ve tein Pathian thawn a langte sung kan fellowship awknak a cah tikah, milian bik ih fahniang ka si, van siangpahrang fa kan si ti hlasak rero cingin kan Pa Pathian ih neihnak kan hnangampi thei lo, thluasuah i pe lo pang ding, i tluangter lo pang ding, ka hlawhtling lo pang ding ti phannak khan kan nun hi in khatter ih, ka thih le vanram ka ta ti hmuah ngam cing khal khin cumi hnangam thei lonak in kan nun hi in uk ṭheu. Khakha ziang dang a si lo. Sualnak le thihnak dan in kan nunnak in vun ṭemṭawn tikah sual man thihnak hi luat cing khin sal ih tuahtu kan nei. Mi huatnak sal, mi remlonak thal, duhamnak sal, khawvel thil ta rori duhnak sal hlir in kan nunnak in vun uk tikah zumtu nun hi a bang hluahhlo, zumtu nun hi a rit hluahhlo, innsang nun hi a rit, kohhran nun hi a ritter. Ziangahtile sual lamah hiptu sualnak le thihnak dan kan sungah um. Cutikah zumtu hrekkhat in thu in suh ṭheumi cu caan a rung rei, tisanak kha na nun in hmun a ken deuhdeuh asile ziang a suak ding? A tawpnak tla cun, "Himi ka piangthar ngaingai lo te a si kei maw?" ti mah le mah pianthar rinhlel awknak zikzuak zo tiang hman a thleng thei. Cutikah piangthar lo ka si ding ti na vun ret awk zik le, khai ṭum ah khan ka fiang rori nan si e, ziangah so ka nun ka buai ti kha minung tampi an um thei. Khakha piangthar lo an si thluh kher lo, piangthar cingin a um theih lutuk. Ziangah? Tisa dan in le tisa le sualnak dan in na nun rei tuk a lo kaih ruangah a si. Asile cutawk sal in teh luatnak a um maw? Um lutuk. Ziangtin so Paul in bung 8 cang 2nak ah Rom sungah khan ziang a ti? "Kei cu sualnak le thihnak dan sal khal ihsin Khrih Jesuh sungih a ummi nunnak thlarau dan cun i luatter zo a si," a ti. Cumi umzia cu khai kan pianthar hnuah sualnak le thihnak dan sual lam in hip mi dan thar cu thlarau dan a si. Cu thlarau dan cu cawm in ka vun sim pei. Ka tahṭhim ringring mi. Lei hin hipnak tha gravity cak zet a nei. Thil a rit in a tlak a rang ding. Arhmul na thlah a si le nuam tete na zam peng po ding, a zam ding, a mai mai lo ding. Asinain lungtum kha a rit rit na khirh le a tlak a rang ding ti duhmi cu a rit pohpoh kha lei hipnak tha gravity hin ka bahsuai ah hin a hip cak deuh deuh. Asinain ziangah so vanzam minung 500, 700 lai to theimi khi tluk ih vanzam tum khi a zam zawng ih a hip thlak lo. Lei hipnak tha nawn vanzam khin um lutuk a rit rit thawn a hip cak deuh deuh. Asinain khi vanzam ah khin aero ai hip rero khal ih hip thei lo dingmi benmi an nei. Cumi an benmi khan a hip rero khal ih hip man um lo ko in vanzam kha zam thei na tuah. Cuvekin kan pianthar hnuah sualnak le thihnak dan hi kan sungah um ih cumi cun sual le Satan duhzawng nung, tisa duhzawng nung ding ih hip ringringtu kan nei nain Pathian duhdawtnak cun a ai cak sawn kanmai sungah hin thlarau nundan thar in pe. Cui nundan thar khan kan nunnak in uk vete. Khawvel in in hip rero, sualnak le thihnak dan in in hip nawn lo si lo, hip rero cingin hip man um nawn lo in zumtu nun hi nehtu nun ah kan cang thei a si. Curuangah sualnak le thihnak dan kha Pathian in a sungah a lo pe zo, ka sungah i pe zo ti hi kan thei kei uh. In uk veten zumtu nun cu a hahdam, nehtu nun ah a cang ih Pathian ih zumtu nun a timi ciahciah khan kan nun kha a suak thei ta a si. Pathian in kan nunnak hrang in tumtahmi si. Kan zate hrang Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.